Deiz. Ben yañ de lâret deoc'h un istoer a-ziàr parrez Mendon. Mendon. Bier ar vro, Mendon. Ben, just a-walc'h, un istoer-mañ a base àr-dro etre un daou vrezel-bed. Ah ba ya, dal ho peus soñj ar mision? Dal ho peus soñj? Ar mision, petra eo se? Ben, just a-walc'h, e voe ar misioner, er gadouer, Bredek, ar person Yann a lâre. Mem breudeur, ken diol c'hwi eus yei c'har! Elsa a gareste viz arne, mi. Mem breudeur, ken diol c'hwi eus yei c'har! Mi, ken diol, ha foutu. Ha foutu, foutu on, foutu eo da vermañ! Oh, achi. Oh, Joelet vo, Joelet. Neuze, ar person m'en donne euh, Winden a feson. Ah ya, dit je veux jamais sur personnel d'orni m'en donne. Jamais. Winden a feson. Ah ya. Ba devi ça. Ben, get dehors, daou zen secourir geto. Daou zen. Unan a oa Yann Mareuil, oe Rebrechten. Hag un arall, ben, Anna Mareuil, oe Céline Lorenz. Hag ar vouezh war un traoù, quoi. Allez, ça. De ça, Yann Mareuil a oe den serius. Ah, serius eo. Nitra da damall. Un den a fait son Ah ouais. Hag an Amareuil. Ah, ben, an Amareuil, euh, gentil eo, hein. Mes ben, an Amareuil, setu, yeu bimpe lampech. Ah bah ya, yeu bimpe, joui. Possible. Mes yeu bimpe, joui. Overenn! Ya, je bimpe douin overenn! Ba ya, mes ar person gant da welet man kin a ra bouteille daou! Ah! Gant a lare! Digalan, hein! Petra zo arrivé amañ? Petra zo arrivé amañ? Mes piv? Ah! Et tu desvandé, hein? Ah ya. Ben, goude ça, ar person, Yann da lakaat ar gwin aze, e-barzh ur vestial-œil, dan, dan en armener. Evel, ha evel un drezol eta. Ah, da'm sur ne vo ket kavet. Fiskal, mat-tre. Bremañ, ben, paset un amzer, paset un amzer. Tri pe poar dezhi àr-lerc'h, ar person ya da welet hi hi drezoll evel-just. Ya da welet mañ ur rabouteilhad Ya c'hoar! Oh! Malheur toui! Ha malheur toui! Ya! Karet! Gante, gante. Pajen, eh! Ar person, pajen! Yann a lâre ne ouian ket, ne ouian ket. Achiu. Ah ya, Roger. Bah ya, mes bremañ, petra gobir? Petra gobir neuze? Petra gobir? Ah. Ah. Petra gobir? Ah, oui. Il y a rien chef, petra gobir? Petra gobir? Ur soñj ganin. Yann de lakaat ar jouin dindan e soutanennoù korr e-mesk ur ar un traoù. Ya, mes brein ar plañcheriz aze, brein ya sur. Bremañ ni ouio piv eo ar lec'h. Mat eo ça. Oh, bremañ va paset un amzer, paset un amzer. Arrive une dit. Arrive ar mission, quoi. Ir gadouer, Bredek. Ar person Yann a lâre. Gant un tru Doue, tatati, tatata, hag un ivern. Ah, blablabli, blablabla. Ah, ivez, gant diol. Gant diol. Blablabli, blablabla. Hag... Hag int Boum! Aïe, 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 aïe! Hey! Ur sakre trouz, ur sakre trouz da'm sur a-walc'h! Ar person ni redek he barzh ur wech ken petra oa digouezhet, quoi. Eh ya, mes, en ur pasenn, e-tal Yann Mareuil. Yann Mareuil. Chom àr-dreñv. Yann Mareuil. Yann Mareuil. N'em dit chet da welet. Kartize da vout. Dal! Dal! Yann Mareuil zo spontet bremañ! Royal raison, eh, spontet! Oh, achi. Oh, gwelet vo. Ah, ya. Mes bremañ ivez un overenn-mañ e oan atav quoi. Ah, ya. Brav eo un overenn. Ah, brav eo. Ah, gant Magnifica, ur brav kanenor, ur pried. Ah, brav eo. Ba ya, mes bremañ, ar person n'helle ket choutal de Boum! Ur trouz all, a-damsu! Ur trouz all! Aïe, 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 hey! Ya, mes ar person n'helle ket choutal de Neuze, eil de Yann Harry Wino, ha deit, deit eus soñj deomp. Neun dit chet da welet Yann Mareuil, kartize da vout dall. Ah ya, mais, Yann Mareuil, petra gober? Petra gober nesañ? Petra gober bremañ? Ur soñj. Yann da jur unan am eus daoulagad. Ah, il chom atav ulagad bennak. Ah ya, bremañ, eil deiz amañ. Eil deiz amañ, Harry Vino. Difesenn. Difesenn. Difesenn ar... Difesenn ar vatern int! Yann Redek e-tal ar person. Un truc person! Un truc person! Un truc person! Difesenn! Difesenn ar, ar vatern int! Difesenn ar cheginerez int, mesdames sur! Gortoz. Gortoz sur ma reuil. Ah, kaer! Ur goulenn. Penaos e ouiez-te? Oh, ah ya, un truc garçon. Ah, jouer. Bah, setu. Ah ya. Digarez, un truc garçon. Mes, jouer. E anaon mat e feson ur vat. Merci.